Yang belajar hadis itulah, belajar hadis itu belajar sanad. Sanad itu sampai silsilahnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau belajar hadis tak ada sanad, itu sekedar namanya mempelajari saja, membaca namanya, tapi bukan mendalami. Kalau nak mendalami ilmu hadis, memang an sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Syekh Albani ditolak oleh ulama dunia? Padahal beliau cerdas, beliau tekun, tapi tak ada ulama pakar hadis dunia yang memakai Syekh Nasiruddin Albani. Kenapa? Karena Syekh Albani tak memiliki guru sanad yang sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada. Syekh Albani itu dia syughul, sibuknya di maktabah. Maktabah di pustaka, datang dia ke pustaka, beliau rajin, mutalaahnya rajin luar biasa. Maka beliau tu orang yang sibuk dalam ilmu hadis boleh, tapi bukan pakarnya ulama hadis. Beliau lihat di kitab ni, beliau lihat. Ambil pula kitab ni, beliau lihat. Ambil pula kitab ni, beliau tulis. Ambil kitab ni, beliau tulis. Berani beliau mengatakan hadis-hadis yang sahih ada dalam Bukhari Muslim tu beliau dhaifkan. Maka banyak dilawan oleh orang Syekh Albani. Padahal tentang pentashihan hadis, hukum sahih hadis, hukum hasan hadis, itu sudah dikunci dan ditutup di zamannya Ibnu Salah. Di zaman Ibnu Salah terakhir, tak ada lagi kata Ibnu Salah yang mensahihkan, yang menghasankan hadis. Nanti takutnya datang fitnah. Di kurun itulah yang keterakhirnya. Kapan itu? Di kurun yang kelima, di kurun yang kelima-6. Ibnu Salah menutup pentashihan hadis, tak ada lagi. Datanglah di tahun 90-an, muncullah di tahun 90-an kitab silsilatul dhaifah, silsilatul sahihah, kitab silsilah, kitab-kitab hadis sahih yang disahihkan oleh Syekh Albani. Sehingga ustaz-ustaz berceramah sekarang tak sempurna rasanya ceramahnya kalau tidak menyebut hadis ini disahihkan oleh Albani. Kenapa harus Albani mensahihkan hadis? Banyak ulama-ulama hadis dari kurun dahulunya, di zaman salafun salih, Ibnu Hibban, Ibnu Khuzaimah, Imam Bukhari, Imam Muslim, ulama-ulama hadis yang luar biasa. Kenapa yang lahir di tahun 90-an ini? Imam-imam dahulu saja tak berani menghukum hadis. Imam Suyuti, Imam Ibnu Hajar memang ada dalam satu sisi dia menghukum hadis, tapi tidak sesemangatnya Syekh Albani. Maka oleh karena itulah ulama-ulama dunia di mana kalangan menolak pendapatnya Imam Syekh Albani ini. Maka lahirlah itu kita kenal dengan ulama muhaddis besar yang kita kenal dengan Syekh Abdullah Siddiq Al-Ghumari, ada Syekh Yasin Al-Fadani, lahir pula lah dari yang baru ini, yang luar biasa yang sudah meninggal dunia, Imam Said Ramadan Al-Buti rahimahullah. Banyak ulama-ulama yang merat kalamnya, yang menolak kalamnya Syekh Albani. Kenapa? Syekh Albani tak memiliki sanad dalam ilmu hadis. Karena itu tu telah muncul Syekh Albani tak memiliki sanad, maka diusahakan pula lah oleh pengikut Syekh Albani hari ini untuk mencari silsilah sanadnya, tapi memang tak dijumpai, tak ada. Maka itulah ulama menolak dari pemahamannya Syekh Nasiruddin Albani. Kalau kesungguhan beliau luar biasa, siapa yang tahan lama-lama di pustaka? Tak ada yang bisa, tak ada yang berani lama di pustaka. Beliau bisa duduk beliau di pustaka. Ulama, ya beliau seorang ulama, cuman pakar hadiskah beliau? Tidak. Berhakkah beliau dalam pentashihan hadis? Menurut ulama ahli hadis beliau tak berhak. Cuman beliau digolongkan kepada orang syughulun fil hadis, orang yang menyibukkan diri dalam belajar hadis. Boleh? Ya. Jadi itulah kehebatan ulama hadis. Jadi kalau ulama hadis itu dia memang memiliki sanad. Cacat saja sedikit guru sanadnya itu, tak mau dia belajar. Bayangkan, saking dipeliharanya sanad hadis itu oleh ulama. Kita kenal sejarah dengan Imam Syafi'i. Berapa ratus kilo Imam Syafi'i berjalan kaki. Imam Syafi'i berjalan kaki berapa ratus kilo untuk mengambil satu buah hadis saja. Jadi tu orang ulama hadis tu memang suka jaulah dia. Suka mengelilingi dunia untuk meriwayatkan hadis. Terdengar pula di daerah Syam ada ulama hadis besar, datang dia ke Syam.
Oh, ada pula nanti di Maghrib ulama pakar hadis datang dia ke Maghrib. Terdengar pula di sana, datang dia ke sana untuk meriwayatkan hadis. Memang harus seperti itu. Maka lahirlah mu'jam syuyukh namanya. Thabat. Syekh ini pernah belajar di sini dengan syekh ini. Beliau pernah belajar di sini dengan syekh ini. Pernah belajar ke sini dengan syekh ini. Ini memang harus dia kelilingi dunia untuk meriwayatkan hadis.